Film tutorial mic. Take it. Filmiliortarfiup tutorialianut tikilluarit Kakkaak qeriittagama. Filmiliortarfiup tutorialianut tikilluaritsi. Massakkut eqqartussavarput filmiliornermi nipilerineq. Nipilerinerullu iluani eqqartorumaarpagut mikrofonit, nipimik immiussissutit. Filmiliornermi nipi pingaartorujussuusarpoq. Taanna inuppassuit eqqarsaatiginngitsoortaramikkit. Soorlu filmit assitagissaartut kisianni nipiluttut isiginnaarusuppiarneq ajorparput. Kisianni killormut filmi assitaluttoq kisianni nipigissuartoq taanna ajorineq ajorparput isiginnaassallugu. Taamaattumik nipilerineq pingaaruteqartupilussuuvoq filmiliornermi. Massakkut sammilerparput nipimi immiussisartoq. Taanna kikkaanni ugguuna USB-llu. Ikissaaq. Ilaannikkut ikinniarnerisiusulaartarput. Taava ikeqqaaraanni imatut isikkoqartarpoq. Una suut tamaat qaminngavoq. Taava ikinniaraanni soorlumi atagu kanal 1, channel 1. Taanna iserfigeqqaariarlugu. Taava input. Inputit taakkua tassa nipi iserfigisassaat. Taanna aalajangissavarput. Mic. Mic. Taava una mikrofoni una atoratsigu. Taanna innaallagilertariaqartarami atorniaraanni. Taava phantom poweriusarpoq. Phantom power. Ikillugu. Taava. Ugguuna. Taava una atorlugu mixertaanni nullimukartittarpaa soorlu qeqqaniitillugu una. Nul. Taava mixia piareersimassaaq. Taava sakkortussusaa aalajangissagaanni gainiusarput. Taanna qanoq nipi sakkortutigisumik tigoraanissaa aalajangertarpoq. Taanna aalajangeraanni taava aquttarfiani malillugu soorlu una uaniitut kaavisillugu sakkortussusaa aaqqissinnaavoq. Taava massakkut sakkukilliartorpara. Taava takusinnaavarsi uani ersikkunnaartoq. Imaluunniit qorsuujunnaartoq aamma malunnarpoq. Taava nipittoriartornerani malunnarsisarpoq. Nipilerinermi atussagaanni arm tooraanni aalajangertarpaa taanna atussallugu. Taava immiussinissamik piareerpoq. Taava input aamma aappaa. Taanna aamma iserfigigutsigu. Una atorlugu wireless mic. Taanna atorlugu immiussaaq. Taava aamma aasiit input. Taava uani inputimi aalajangersinnaapput soorlu mic, line, USB. Taava nalinginnaanerupput ukua line, aamma mic. Massakkut nipimik immiussileratta miciussaaq. Taava piareersimassaaq. Aamma eqqaamassavarput armissallugu. Taava taanna mixertaa aamma una. Soorlu ukua. Tamatigut, qeqqatigut, qeqqaniitillugit imaattortassaaq. Taava uani nullimiitillugu. Taava aamma gainia aasiit aamma taanna aaqqissorujoorlugu imaattorsinnaavoq. Recordtoraanni immiussivoq. Aappaluttuuvoq, aamma una aappaluttuuvoq. Taava massakkut nipera immiuppaa una atorlugu mikrofoni. Taava naammassigaanni tassa stop tuuginnartarpoq. Taava aamma pingaaruteqarpoq nipilerisuugaanni soorlu mikrofoni atsersornissaa. Taava iserfigigaanni projektimikkujuttarpoq. Taava soorlu track names. Taanna aaqqissorneqarsinnaavoq soorlu. Taava una shotgun mic imaluunniit boom micimik taaneqartarami. Taanna boomimik atsiinnassooq. Taava allapallassinnaavoq. Kisianni pingaartarpoq aamma allapallassallugit aallartinnginnermi. Uku. Taava boominngorpoq. Taava aamma una massakkut wireless mic. Micimik taaginnartarpoq. Taanna aamma atsersinnaavoq. Mic. Imaassinnaavoq amerlanerusut trådløsit. Tassa. Imaassinnaavoq atsiinnaripput mic et. Mic et. Tassa atseriaramik taava record toqqikkaanni. Taava iserfigalugit takusinnaassooq massakkut boom. Taamatut ateqarpoq. Taavalu mic et. Taava taanna pingaaruteqartarami nipilerisuulluni imaluunniit nipilerisariarluni tunniukkaanni taava killuisup nalunavianngilaa sorliunersoq. Mikrofonit qaminniaraanni aamma eqqaamasartussaassaaq. Aamma assinganik ingerlateqqiinnarlugu. Armertikkunnaarlugit. Pannerit tullianut. Taava una phantom powerimik ingerlagami. Taava phantom power qamillugu. Taava innaalliartaa piilaarteqqaariarlugu. Input taama offerlugu. Taava assinganik una mic et una. Armertikkunnaarlugu. Offertillugu. Taava uteqqikkutta takusinnaassavarput atorunnaarput mikrofon. Taava imaasilaaginnarlugu offeqqasoq. Ja. Taava qaminnissamina aamma piareersimavoq. Taava qamiinnarsinnaavoq. Massakkut samminerparput nipimmiussuseq mikineq Zoom F3. Ikinniaraanni ukua et, to. Taakkua indstillingertaa ukua atortortarfiit malillugit imaattuinnarsinnaavoq. Taava ornitsiinnassavarput una input. On. Taava source. Taava aalajangigassaapput mikrofon. Mikrofon 48 volt plus. Innaallagaalissaguni. Line. Line toqqaannaq. Immiussiniaraanni nipimik mikrofoninngitsumik. Linep taasarpaat. Taava aamma una innaallagaqassaguni 48 volt pluseqarpoq. Taava mikrofonilimmik immiussileratta innaallagaamillu pisariaqartitsigami taava mic 48 volt plus taanna aalajangiinnassavarput. Taava uteqqikkutta una takusinnaavarput ikissimasoq taava nipimik immiussilluni, ima, nipimik tigooraalluni aallartippoq. Taava nipikilaarami, nipituussusaa aalajangeraanni, aalajangissagaanni una X16 taanna plussinngortittartarlugu taava qaffakkiartornerani takusinnaavarput nipittoriartortoq. Una waveforms iluaqutaavoq, waveforms takusinnaagatsigu taava soorlu nalinginnaasumik oqaluttumik immiussiniaraanni ajorneq ajorpoq imatut isikkoqartillugu. Taava aamma sample rate-ertaa aalajangersinnaavoq. Kisianni filmiliornermi una 48 kilohertz nalinginnaanerpaajuvoq. Taanna piumasaqaat immaqa minnerpaaq. Minnerpaajuvoq taanna piumasaqaat. Kisianni soorlu effekteqarulortunik nipinnik immiusserusukkaanni immaqa sample rate-ertaa immaqa kilohertzertaa qaffatsillugit. Kisianni soorlu nalinginnaasumik oqaluttumik immiussiniaraanni imaluunniit nipit oqaluttut nipiluunniit satsimi Immiussiniaraanni 48 kilohertz minnerpaamik piumasaqaataasarpoq. Taava aamma pre-record. Taanna soorlu record-tooraanni 6 sekundimik sioqqullugu immiussisereersimassutut, ima immiussisereertoq indstillingiuvoq. Taanna arlaannik soorlu tuaviinnaq piareersimanngikkaanni immaqa iluaqutaasinnaavoq. Nipi piareerpat, immiussivoq. Taava arlaannik kingusinnaalaarluni immiussisuaraanni immaqa annaqqatarsinnaavoq taamatut. Pre-record ikumatillugu. Iluaqutaasarpoq soorlu nassataqaruluarusunngikkaanni una mikisuarakassaq atorlugu ajunngilaq. Ukua nipimut immiussissutit taakku malittarisassai assigiiaammik aqunneqartarput. Taava kisianni tamarmik immikkut aquttariaasiat menuat ilikkagassaasarpoq. Kisianni taanna inputti taavalu gaini qanoq sakkortutigisumik aamma immiussinissaa. Taakkua ilikkaraanni soorlu tigusariaannaassaaq ilinniariarlugu qanorlu aqunnissaa najunngitsoq kisiat. Soorlu uanga massakkut una assiliivik mikrofonertaa atorlugu immiussivunga. Uanga aamma takusinnaassaaq imaasigaanni inissitsersinnaavara kisianni iserfigalugu aliigassaapput makkua inputtikujuit. Namminerlu aamma mikrofoneqartarluni ilaannikkut assiliiviit. Taava sakkortususaa aaqqissorsinnaavoq. Tassa taakku pingaarnerpaajusarpoq, nipip iserfissaa aalajangiissallugu taavani qanoq sakkortutigisumik tigooraanissaa. Taava recordernissaminut soorlu piareersimatiinnarlugu tassa. Neriuppunga iluaqutaassasoq, aamma ilikkagaqarsimassasusi uani videomi.